Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 6 akan menampilkan video yang berjudul Pelayanan Resep Obat Batuk. Jangan lupa ditonton ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, silakan masuk. Selamat sore Ibu, ada yang bisa dibantu? Iya dok, anaknya nyong minggu wis periksa nang kene, tapi waktu baik dok, kepimen gitu. Namanya siapa Mbak? Namanya Wiwit dok, Umurnya? 23 tahun. Terakhir berobat kapan ya? Diraya nok. Pas terakhir gue tanggal 22. 23. Keluhannya batuk sama flu ya? Minggu lalu. Sekarang keluhannya apa? Saya ki nggak di batu ketok sih, gua bila kita wis mari. Oh, tinggal batuknya aja. Ki duduk corona ya dok, soalnya lagi ungsumnya corona, gigi-gigi anak corona boy, kayak yang puyeng dok, Wudi anaknya yang kena corona. Mama tuh ngomongnya korona boy. Iya kan, Wudi no, kepimen iya. sih. Sebelumnya minta maaf ya Ibu. Mbak, apa Mbak Wiwit ini pernah pergi dari luar kota? Ora. Oh enggak. Terus merasakan demam atau sesak nafas kayak gitu? Sesak nafas tak enggak? Oh, sesak nafas enggak. Apa di lingkungan wilayah tempat tinggal Ibu juga ada yang terpapar dengan virus corona? Ora dok. Oh iya. Berarti Mbak Wiwit itu aman dari corona gitu. Kalau masalah batuk, tenggorokannya gatel kan tadi panas gitu kan. Gatel men dok. Panas gitu kan. Itu Pas apa? Dong Apa? misal bengi-bengi gue gatel men. Oh iya. Itu peradangan karena minggu lalu di sini keluhannya batuk sama flu. Jadi batuknya masih gitu kan. Bentar ya Mbak, saya mau nulis resepnya dulu. Wiwit siapa? Wiwit Murti Aprilia. Wiwit Murti. Ini ya Ibu, nanti tolong ditebus di apotik Oh iya dok, obatnya sih. makasih ya dok. Ya, sama-sama. Nok. Selamat sore Ibu, ada yang bisa dibantu? Ini mas, nyong pas periksa PLD resep saking dokter Bayu. Oh, resep dari dokter Bayu ya Bu? Iya, Bentar ya Bu, tak cek harganya dulu ya Bu. iya. Mak, kisi apa ya mak? Ibu ya ini kurang. Pengen tuh mak. Belum kurang maksudnya. Oh, kamu manis. Resep dari dokter Bayu atas nama Wiwit ya Bu. Harga resepnya 150.000 Ibu. Punya duitnya dari 80 mas. Ini misalkan cukup teh separuh pimen mas. Ora Oh, apa-apa. mau diambil setengahnya dulu ya? Iya. Boleh. Bentar ya Bu, tak cek Iya. harga lagi ya Bu. Silakan Ibu. Kalau mau diambil setengahnya nanti harganya 75.000. Oh, 75 ya mas. Maksudnya asa cukup tuh teh. Oke mas, ini pas. Uangnya saya terima ya Bu. Bentar ya Bu, obatnya tak siapin dulu. Silakan Iya. ibunya duduk dulu. Iya mas. Resep atas nama Wiwit. Iya mbak. Ya. Perkenalkan dulu, nama saya Yuli, apoteker yang bertugas di apotek sini. Iya. Ya, ini saya mau mengkonfirmasi resepnya dulu Ibu ya. Resep atas nama Wiwit Murti, Iya, umur benar. 23 tahun. Iya saya. Alamatnya Desa Kalimati, RT 2 RW 4. Iya. Ya. Ini Mbak Wiwit dapat obatnya ada 2 macam. Yang satu buat obat batuk, yang satunya obat peradangan. Ya, diminumnya sehari 3 kali, pagi, siang, malam.
Biasa bisa makan apa sebelum makan? Mbak? Iya, obat ini diminum sesudah makan. Dua-duanya sesudah makan. Berarti pinter luinan ya? Iya, habis makan sehari 3 kali, pagi, siang, sama malam. Gitu. Ada yang mau ditanyakan? Pantangannya apa Mbak? Emen aja Oh iya, ini kan berhubung batuknya udah lama ya, udah Iya, seminggu Mbak, lebih betul. ya. Nah itu mungkin karena makannya jorok, makan es, ya, Wah, cuman es bae. makan es, seblak, pedas-pedas, gorengan. Nah itu bisa mempengaruhi batuknya nggak sembuh-sembuh juga, ya. Lebih baik dikurangi dulu yang makanan seperti itu ya. Ya, ini ibunya tadi mintanya separuh ya. Iya. Nah, berhubung ini obat batuknya itu golongan narkotika, jadi ini saya kasihkan kopi resepnya, nanti buat nebus separohnya di sini lagi. Iya. Iya, jangan di apotek lain ya, karena ini obat narkotika harus ditebus di apotek yang menyimpan resep aslinya. Iya. Di apotek sini lagi, gitu. Iya. Ada yang mau ditanyakan lagi? Cukup jelas Mbak. Ya. Oh iya Mbak. Ini saya kasih masker ya, yang buat sakit, buat yang sakit. Ya diusahakan kalau sakit itu pakai masker biar nggak menular ke yang lain. Berarti langsung Iya. dulu Mbak ya? Mbak? Langsung dipakai aja biar ibunya nggak ketular juga. Tunggu. Sekarang kan lagi ungsumnya itu ya virus-virus itu. Iya. Heeh. Jaga kesehatan ya. Kalau bisa minum suplemen, banyakin minum vitamin atau makanan yang bergizi. Vitamin apa Mbak? Vitamin C atau vitamin E buat kekebalan tubuh aja sih. Itu. Iya. Ya. Itu resepnya kalau bisa disimpan ya Bu ya. Iya. Ojo lalen-lalen Oma. Iya. Iya. Orang. Terima kasih ya Iya, Mbak. sama-sama.